Lukurokni koksilchamung buaila Podo Debbarma buaijwkno romphrena naimani kokno chwng jotono saui mankha, phaidi chwng tabuk saimanlaiano a kokno rwgwino part 2. Tini bukhukjwkni postmortem wngmani kokno jotono saui mano, phiyaba phaidi chwng tabuk khwnai nailaiano bukhukjwkni takhuk tei bukhukrok patimungni kokno rwgwi tei a kokno rwgwi tamoni sa pando thang saui kha MDC Ronald Debbarma tei YTF ni tangphang bo ahaino. Jeta langma chonai bukhukjwkni mung tamo? Buddhalokhi Debbarma. Ang hwnkhe bimani. Emne tamni bagwi amtwi hai khe langma chokha? Bo nokbo bo saharo bwswkango sarigo, budbarni sarigo o gothona wngkhu. Hwnkhe budbarni sarigo o gothona wngkha hwnkhe kai bo phone rohorkha bahanajwksongno, bahanajwksongno phone rohorkha hwnkhe bahanajwksong bini baino sahakha, hwnkhe bini bai miya phungo kano saio, "Mami, tini muko Gujamura khe ma thanai mwnaini oro, nini kam da tong?" Hwnkhe kam to kwrwi thangmano, nokni kam pai kwlangmani ta hwnwi ang sakha. Hwnkhe do paidi thanglainani hwnwi hwno, hwnkhe tamni bagwi thang kha hwnwi ang swngkha. Omo kok samaya, hamaya kok samaya. Mwtwi mwtwi hwnwi wngkha bini buai phaiwi bono wngkha totrai sepai bo bui bai, buino bo toniya, ano ang bai bo toniya, buino bo toniya, nono bwthar khibisinai hwnwi totrai sepaio hwnwi sakha. Obo twma kok? Tamni khe o bwrwi agi khe bui rok bai tong? Chwng abo hwnkhe saimanya, bono phano saimanya. Hwnkhe bole amtwi hai khe kok silchai kok sao khe ba? Agini hai simano bo wai waitham sani kya? Ang chwng sai khna nang tabuk. Ako kai, ang kai chwng miya bono phai swng pai kya? Tam wngwi, engko nwng amtwi wngwi sajak. Chwng bini bihik ar thangphuru chwng sakha. Ani bwrwi mano kok swng laiwi, salaiwi, chwng bini aro thangkha. Bini bai bai kheno kya? Tam wngwi amtwi amtwi gothona dara biyang thang. Kasai hinwi swngwi kya? Hwnkhe khe nini dara no kwrwi Kalbari thango, hwnkhe dara phaino hor da wngno, bwswk time rogo phaino hinwi swngkha, hwnkhe hor da wngno sal da phano tamni sasinai, hwnkhe au nwngo koita jani Kalbari phaino, Kalbari le 3 tarik kwrwi hwnwi tai. Hwnkhe hwnkha, hwnkhe tamo ang chaisa aphuru khe sakha, tamo kunu, tamo wnglai nwng nok rogo gothona. Ang swngkha ta, gothona nwng nok rogo tamo wnglai? Hinwi swngphuru bo sao, kunu wngya, kunu saimanya ang. Ano kunu kok bo saya. A kok sakha? Tabuk nungko Podoni bihik sao. Podoni nogono sao. Chwng Podoni nogo thangjak. Chwng ano kunu bo saya, kusu bo wngya. Ang nogo phai bo saphaiya, kunu bo wngya. Hwnkhe ang kusu bo ya, saimanya bo ya. Norok bo abono ta dori jak. Nini nwsai bo thana hwnwi nono sai kwlangya na. Ang bo sai mano. Ani bihik o, ani bwsai o ni jaga thana hwnkhe ano sai kwlangma ba. Kwlangya. Norok bo amswk kok kora, amswk kai kok nungko tension kai ta sidi. Bwtwi jaga thangwi chalaino abo simi se no uansugwi kok sagadi. Aphuru o je thwinai borok khe rok thwikha? Thwiya ko. Thwikha bini kok rok chwng sai thangkha. Ba phuru sao, to ma phuru sago de, ma phuru bo saka dara bai kok salaina phaimani. Dara bai kok salaina phaimani, hwnkhe dara se nogo kwrwi khe bai khlaimani. Oko ta mwtwi mwtwi totra sebwi o ahai wngo hwnwi ang chwng swng naikha. Swngwi naikhe khe bo sao, ang abo saimanya. Ang chwng saimanya, a kok rokno ano sabo sapaiya, kunu bo wngya. Ang swngkha, ang swngkha. Do nwng chwng saimaliya no ang saka. Nwng o wngko rompherjaknai ano bwrwina khutungma khe nwng khe khwnasa. Ang bono swngkha. Tabuk Podoni bihikno swngkha, nwng khe khwnasa? Ang khwnaya, ang o ayang dogan, dogano da thango hwnwi saka. Ang dogan bwkhak thang tongwi o, ang khwnaya. Bo kutungma bo ang khwnaya hwnwi sao. Hwnkhe ani bwrwima khwnaui o kokno hwnkha hwnkhe bo sao sinal puita hwnwi kutugo hwnwi sama chwng khwnai tongo. A bwrwima hwnkha boda khwnaya. Bo taisa kutugo hwnwi sama ta bwrwimano. Boda khwnaya. Bo thai, bo khwnai tongo. Ang ko thaisu tola bwchao. Bo bahai khwnaya hwnwi sa. Amtwi hwnwi saui tongo. Jeta romphrena khe bo tabuk bini buaijwkni kaso pho phaikha. Phaiya. Boro thangkha bo? Bo boro thangkha chwng saimanya. Kalbari mamang thang hwnwi sai tongo bokno borok rok.